Batang gantiang batutuik dalam kain kuniang di atehnyo. Nah, kalau kito masuak ka Siriah tu lo, alah ka Siriah sambuang tu deh. Kalau ndak masuak ka Siriah tu, puta sinan. Baa dek kami ateh namo silang nan bongka, karajo nan pokok, sanak famili, kawan batalago, lah bacapek kaki baringan tangan, mancari siriah ka agang, mancari pinang ka tampuak, lalu dikarang ka carano. Mungkin puta, kalau kito manyabuik isi siriah, langsuang di sinan ka Siriah. Langsuang kali. Ya, lorong kapado siriahnyo, siriah kuniang merah janggi, siriah tambalang kubalang, buahnyo intan capudi, bungo jarang basuo. Batang diambiak ka tinaman, daun diambiak ka sosok mandi, dimakan salai taraso manih, usah taratak darasi, usah kalayu batambah ipih. Lorong kapado pinang, pinang nan batatak jo batuntun, bak dasun dibalah duo, bak bawang dibalah ampek. Tingginyo jangkau-jangkauan, ganahnyo ambo-amboan, lurek langsuang ka sarugo, bajelo-jelo ka tapian. Lorong kapado sadah, sadah putiah ambun bajana, banamo karang bajintan, dibasuah jo pati santan, dikipeh jo ampai-ampai. Satahun diputa Bugih, sakadam dikatarimo, dipalik jadi manih, bakisa ka jadi tunjuak. Mambayang ka tapak tangan diharagoi, intak taragoi antah satimbang didangari, makanan anak rajo-rajo, sarato anak sutan-sutan, baiak pun angku jo pangulu, sarato niniak dengan mamak. Ha. Lorong kapado gambia, gambia kuniang cando gadiah, butiang putiah sari lamak, acuan dari Payakumbuah, dicupak anak tukang kampo, tumbuah di tunggang bukik, diambiak anak kampuang talang. Manih tingga di lidah, kalek tingga di angkuangan, daun malayang ka lautan, tibo di lauik batibaran, bungo mutiah mudiak padang. Asa satungga nan urang itu nan juru bahasonyo. Lorong kapado timakau, timakau aluih ambun bajalin, pakirin sadayang di lautan, dari duhun asa bijonyo. Ditanam anak bangkaulu, dibawo anak sutan-sutan, diracik anak garagasi, dijamui ka biliak dalam. Bapantang masiak kanai paneh, masiak di ambun tangah malam, alun satahun palayaran. Nan sakarang kini nangko nak sampai niaik jo mukasuik, ujuiknyo pun nan surah kandak kami ateh namo silang nan bapangka karajo nan pokok. Sanak famili kaum tangko sarato urang sumando pun sakali. Siriah salai kito cabiak, pinang sadidih kito gatok, sadahnyo kito palik, santaunyo kito jujuik, lalu dimakan agak sakapui. Labiah sakapui jadi juo. Tu kalau ka masuak ka Siriah, kan nak baga tingga tu deh. Iyo. Siriah tu isi Siriah tingga deh. Isi Siriah tingga deh.